وهنا يولوا يقدروا يخرجوا الدراهم، la crise de liquidité تنقص. Maintenant, jusqu'à maintenant, كاين بالك لا يقول باللي attention خويا عبدو, si on crée de la liquidité pour lutter contre la crise de liquidité معناها حاجه مليحه، هذه la planche à billets حاجه مليحه. المشكل وهنا لحقنا المسقي كما نقولوا احنا بالجزائريه، انه هادو les 1000, les 2100 milliards de dinars que nous allons créer, c'est la Banque d'Algérie qui va injecter dans l'économie réelle une nouvelle quantité de monnaie pour que le trésor public l'utilise pour financer ولا faire des dépenses, en l'occurrence en Algérie, racheter les crédits des entreprises publiques, ou l'économie réelle pour relancer l'économie. Sauf que, واش يقول لك en économie, يقول لك la planche à billets باش تمشي لازم هذوك الدراهم اللي نخلقوا، هذو الدراهم الجدد اللي خلقوا، اللي خلقناهم, ils doivent être remboursés prochainement par une création de biens et de services. نعطيكم un exemple concret باش تفهموا. نروحوا un pays اسمه le Japon، اليابان. Japon, c'est l'un des pays qui utilise le plus la planche à billets. Parce que la planche à billets n'est pas spécialement pour l'Algérie. Parce que la planche à billets, attention, كي ندخلوا في le secteur des finances, la planche à billets عندها بزاف اسامي. كاين يقول لك financement non conventionnel، كاين يقول لك assouplissement quantitatif، كاين يقول لك ما كاين يقول لك كاين بزاف اسامي. Les experts financiers, des écoles dans le secteur des finances, il y a des écoles, chacun appelle la planche à billets indirectement par un nom et chacun essaie de différencier de les catégories, mais essentiellement c'est de la planche à billets. Mais كي نروحوا اليابان, le Japon fait de la planche à billets. Chaque année, il crée de l'argent. D'ailleurs, le Japon, c'est l'un des pays les plus endettés du monde. Mais la question de l'endettement, parce que la dette du Japon, elle est détenue par les Japonais. Elle n'est pas détenue par les étrangers. C'est ce que les Algériens, c'est ce que les gens n'arrivent pas à comprendre. C'est bien que tu sois endetté. C'est pas dangereux que tu sois endetté quand la dette elle est détenue par ta population. Mais si la dette elle est détenue par les étrangers, تولي حاجة واحدة أخرى. هذا c'est un autre sujet. باش ما تخلط. Le Japon, quand il va imprimer des milliards, هذوك les milliards, mais وين يروحوا؟ Le Japon ما عندوش Algérie Télécom و Distriche وما على باليش انايا Air Algérie و Sonelgaz. هذوك les milliards qui sont créés في le Japon, ils vont être réinjectés dans l'économie où les sociétés japonaises, Toyota, Mitsubishi, Honda, je ne veux pas leur faire la publicité, vont créer des richesses, ils vont créer des richesses et des services et des biens qu'ils vont exporter à l'étranger, qui vont gagner de l'argent, et avec cet argent qui va revenir vers le Japon, ils vont donc rembourser ce qui a été créé par la monnaie qui a été créée par la planche à billets. هاي ليك وين راه la différence. حنا en Algérie, la planche à billets، هادو الدراهم qu'on va imprimer، هادو les 2100 milliards، وين يروحوا؟ يروحوا عند des entreprises étatiques qui sont endettées. بصح شكون il va rembourser هادو les 2100 milliards de dinars? Parce que الناس دراهم تفهموا باللي qui dit dette, la dette doit être toujours remboursée. Il n'y a aucune dette qui n'est pas remboursée. La dette, elle est remboursée. Quand la dette n'est pas remboursée, l'économie va être totalement ébranlée. واش راح يصرا في le cas تاع l'Algérie؟ وهنا نولي la conclusion اللي حكيتها لكم في début de l'émission. هادو les 2100 milliards de dinars vont être réinjectés dans l'économie réelle. On va créer de la nouvelle monnaie, donc des nouveaux dinars, des nouveaux billets, des nouvelles pièces. واش يصرا؟ Puisque l'Algérie ne crée pas des richesses, يعني les sociétés هادو اللي نحينا عليهم les crédits, اللي نحينا عليهم les crédits non remboursés, ne créent pas de richesse. Air Algérie ne crée pas de richesse. Algérie Télécom ne crée pas de richesse. Sonelgaz ne crée pas de richesse. Au contraire, c'est des sociétés qui gaspillent de la richesse. C'est des sociétés, c'est le service public où tout est donné pratiquement ou gratuitement à un prix subventionné. Et elle n'exporte rien du tout. هادو الدراهم اللي يخلقوا جدد, ils ne vont pas, les 2100 milliards de dinars qui seront créés ne correspondent pas à une création de richesse et de biens. Donc, qu'est-ce qui va se passer dans ce scénario? هادو les 2100 milliards de dinars ne seront jamais remboursés. Et puisqu'ils ne seront jamais remboursés, qu'est-ce qui va se passer? La valeur du dinar va tomber parce que c'est une monnaie virtuelle. Elle n'est pas reliée à l'économie réelle. Le dinar, normalement, toute monnaie est reliée à l'industrie, à la production nationale, aux exportations d'un pays, à la croissance économique, aux performances économiques. Comme هادو les 2100 milliards de dinars ont été sortis comme ça de l'imprimerie, هاد الدينار قيمة الدينار تعاود تطيح. يعني la dévaluation du dinar dans les mois à venir va s'aggraver. يعني الدينار قدام l'euro قدام الدولار يزيد يتعرى, il va encore chuter. وكي يطيح قيمة الدينار واش يصرى؟ C'est la cherté de la vie va augmenter. Pourquoi la cherté de la vie va augmenter? Parce que le commerçant, انا نبيعها ب 10000 هذا الكاس. كي قيمة الدينار تطيح لازم نطلع في ال prix، نبيعوا 12,000، نبيعوا 15,000. علاش نبيعوا 15 12,000؟ قيمة الدينار كي تطيح معناتها الربح تاعي يطيح، معناتها انايا la matière première اللي نجيبها باش نخدم الكاس تقام لي اكثر. Donc اذا la matière تاعي سقام لي اكثر، قيمة الكاس سقام لي اكثر. Donc اللي كان يشري عليا ب 10,000 هذا الكاس يولي يشري عليا ب 12,000، لازم يشري عليا ب 15,000. Donc le consommateur, il va ressentir que tous les produits, même qui sont produits localement, parce qu'il y a des gens en Algérie, ils sont en train de mentir. Il y a certains experts du dimanche ولا certains شياتين يقولوا الجزائريين لا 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 لا، قيمة الدينار طيح pour les produits importés. Mais ça n'a aucun sens. Même les produits fabriqués localement, leur prix va augmenter. Pourquoi? Parce que quand la monnaie tombe, tous les charges augmentent. Donc même le produit qui est localement produit va augmenter. D'autant plus que la majorité des produits qui sont localement produits, il y a toujours une partie qui est importée de l'étranger. انا الماشينه اللي نخدم بها الكاس، الماشينه هذه منين جبتها؟ ما جبتهاش انا من الجزائر، elle est importée depuis l'étranger. L'entretien تاعها، les pièces تاعها، elle est depuis l'étranger. Tous les pays du monde, même Mercedes, Mercedes ما فيهاش 100% made in Germany. Même Mercedes فيها 30 20% made in étranger. Donc لو كان l'euro يطيح قيمته بزاف، المرسيدس ما تخسر فيها، وكيف كيف كان l'euro يطلع بزاف، المرسيدس تخسر فيها. ناس هذه c'est une autre équation, parce que normalement la monnaie كي طيح, on peut exporter davantage. Mais هذه comme on n'exporte rien, donc on va même pas profiter de la dévaluation du dinar. هاو مش فاهمين الناس، قيمة الدينار كي يطيح personne n'en profite parce que nous n'avons pas d'industrie. لو كان عندنا une industrie، انها الدينار يطيح، الكاس هذا je vais l'exporter à l'étranger, je vais concurrencer, le verre algérien va concurrencer le verre marocain, le verre tunisien, le verre français, espagnol. Il sera moins cher parce qu'il est fabriqué dans un pays où la monnaie coûte moins cher par rapport à l'euro ou au dollar. Mais c'est pas le cas en Algérie, parce que ce verre, pour le fabriquer, je dois importer un outil de production, je dois ramener beaucoup de choses qui viennent de l'étranger. Donc même les produits qui sont localement en Algérie, même les produits qui sont localement situés en Algérie vont être impactés par l'augmentation des prix. Et quand les prix augmentent, l'inflation تطلع و le pouvoir d'achat, et quand la dévaluation تطلع, la valeur du salaire تاع les Algériens ينقص. يعني اللي يخلص اليوم 3 ملايين، من شهرين 3 شهور قيمة تاع 3 ملايين هذيك تنقص. معناتها واش كان يقدر يشري ب 3 ملايين في الشهر تاع جوان، ما يقدرش يشري كميه، هذيك الكمية تاع البضائع ما يقدرش يشريها في اوت ولا في سبتمبر ولا في اكتوبر. Ce que je pouvais acheter avec 30 000 dinars au mois de juin, je ne peux pas l'acheter à 30 000 dinars réellement au mois de août ou au mois de septembre. Donc le salaire de 30 000 dinars ne va pas me suffire parce que la valeur du dinar, elle chute et tout augmente. هاوليك le piège، هذا هو le piège تاع le nouveau règlement. هذا le programme de refinancement national اللي دارته la Banque d'Algérie dans la plus grande discrétion et qui a été prévu d'entrer en vigueur à partir du 1er juillet هكذا، qui est entré en application à partir du 1er juillet, c'est-à-dire le premier jour de la prise de fonction du Premier ministre, du nouveau Premier ministre, il va tout simplement plonger l'économie algérienne dans la récession, dans l'effondrement du pouvoir d'achat, dans l'inflation, dans une nouvelle crise de dévaluation. هما داروا هذا ال programme باش يسلكوا رواحتيهم، parce que دراهم الشركة تاع الدوله، ما لازمش يحاوزوا الخدامين ويصير لهم مشاكل اجتماعية ومشاكل سياسيه. لازم يا جماعة لازم لهم دراهم جدد باش يخلصوا الخدامين ويجيبوا الامن الاجتماعي ويديروا زعما semblant le pays fonctionne. Mais les employés que tu ne vas pas limoger, les employés d'Air Algérie, de Sonelgaz et des autres entreprises étatiques qui sont déficitaires, qui ne servent à rien, tu ne vas pas les limoger, oui, mais là, avec leur salaire, ils ne pourront pas vivre. Puisque la cherté de la vie va augmenter, les produits vont augmenter, l'inflation va augmenter, le dinar va dévaluer. كاين واحد كان يقول لي، خونا رضا هدام نحيوها بزاف، c'est parmi les plus fidèles، كاين la solution. لحد الان انا مانيش gouverneur de la Banque d'Algérie, je suis pas le nouveau premier ministre. La solution est de placer quelqu'un comme moi comme premier ministre. Je rigole un peu, je le dis en toute modestie. Mais la solution aurait été que des gens de ma génération accèdent au pouvoir pour pouvoir changer les choses. هذه أول ملاحظة. لو كان حنا نلحقوا ال pouvoir هذاك النهار حاسبونا بالحلول. حنا ما راناش بال pouvoir. فهموا مليح، حنا رانا في المعارضة وفي الصحافة. كي نلحقوا ال pouvoir، لو كان غدوه ان شاء الله نلحق ال pouvoir، واش ندير؟ هو le problème هذا، le programme de financement هذا، le programme de refinancement، le programme spécial de refinancement، le but تاعو il est noble، يعني النيه تاعو ماشي تخسر البلاد. هو نيتهم انهم يديمينيو la crise de liquidité en créant de nouvelles liquidités indirectes، sans faire de la planche à billets directe كما دارها احمد اويحيى من 2017 ل 2019، faire une planche à billets déguisée pour éponger les dettes des entreprises publiques et pour réduire le déficit budgétaire. Le déficit budgétaire en Algérie, il est de plus de l'équivalent de plus de 24 milliards d'euros. يعني واش بين la différence، les déficits budgétaires في الجزائر، c'est 3311 milliards de dinars. يعني l'équivalent de 24,6 milliards d'euros. يعني de dollars plutôt، 24,6 milliards de dollars. يعني واش معناتها déficit budgétaire؟ Encore une fois، يعني الدوله واش راهي تصرف، البلاد ماشي الدوله، البلاد كاع واش راهي تصرف واش راهي تدخل، كاين فرق كبير تاع l'équivalent تاع واحد 25 مليار دولار. يعني المصاريف، الفرق بين المصاريف والمدخول كاين 25 مليار دولار. هذو 25 مليار دولار منين تجيبهم؟ نجيبوهم من les réserves de change. ولا ما تجيبهمش من les réserves de change، كيفاش تجيبهم؟ تخلق دينار جديد وطيح من قيمه la monnaie تاعك، باش كي تبيع انت البترول والغاز بالدولار، الدولار كي تقلبوا الدينار، la quantité تاع الدينار تطلع، وهنا تحاول تنقص le déficit budgétaire. Mais c'est un mécanisme de court terme qui est dangereux parce que, comme je vous ai expliqué, toute planche à billets qui n'est pas accompagnée par un remboursement dans les plus brefs délais et par une création de richesses et de biens, il va aggraver le déséquilibre de l'économie à travers l'inflation, la chute du pouvoir d'achat et la dévaluation de la monnaie. Et ça crée ensuite des problèmes d'instabilité économique et financière. Et quand la monnaie n'est pas instable, toute la société n'est pas instable. هاوليك واش راح يصرى donc حنا، est-ce que هما عندهم مشكل تاع les liquidités وعندهم مشكل تاع les dettes des entreprises publiques؟ Quelle serait la solution؟ La solution يا جماعه، avant de faire la planche à billets، حنا المشكل الكبير اللي رانا عايشين فيه في l'Algérie، c'est les dépenses énormes de l'État. ما تقدرش تحل مشكل في l'Algérie si tu ne réduis pas les dépenses de l'État. لازم تعرفوا باللي les dépenses de fonctionnement de l'État sont énormément chères en Algérie. نعطيكم ارقام. لازم تعرفوا باللي الدولة الجزائرية بكل المؤسسات تاعها، ب les budgets de fonctionnement تاعها، ب les budgets d'équipement تاعها، الدولة الجزائرية تسقى منا plus de 64 milliards de dollars في العام. L'État algérien, son fonctionnement nécessite la consommation de l'équivalent de 64 milliards de dollars في العام. Or, le problème, c'est que l'Algérie, elle n'exporte pas pour 64 milliards de dollars. Elle ne gagne pas les 64 milliards de dollars. On ne les gagne pas. حنا صح la richesse تاعنا بالدينار، كي نخلقوها بالدينار، c'est l'équivalent de 160 milliards de dollars، ولكن la richesse تاعنا تاع le dinar est une monnaie qui n'est pas convertible. ما تقدر دير به des réserves de change، ما تقدر تشري به الذهب. Tu ne peux rien faire avec le dinar algérien. Le dinar algérien, il ne sert à rien. C'est une monnaie de Monopoly. C'est le Monopoly. بين la monnaie تاع ال Monopoly والدينار ما كيحتاج، au contraire، ال Monopoly غالي على الدينار. باش تفهموا مليح، حنا الدوله الجزائريه تسقى منا غاليه. لازم تعرفوا باللي les 6 mois de l'année 2020، rien que les 6 mois de l'année 2020، كنا في la crise، كنا في الكوفيد 19. هذو الارقام لازم تعرفوهم، هذو حقائق ما يتكلموش عليهم الناس، ni السياسيين ni الصحافه ما يتكلموش عليهم، parce que c'est des gens qui c'est ça. Et pourtant, c'est ça le problème du pays. Un pays qui est bien géré financièrement, c'est un pays qui peut être développé, qui peut être indépendant, qui peut construire une démocratie, qui peut construire une transition démocratique, qui peut avoir un état de droit, etc. Un pays qui est mal géré financièrement, c'est un pays qui est voué au sous-développement, qui est voué à la pauvreté ou aux problèmes sociaux. Un pays يا جماعه، c'est كيما الانسان، انسان اللي عنده portefeuille ما يعرفش كيفاش يصرف دراهمو، تخلص عليه مال، ما يخلصش بالديون والهم وما يوكلش العائله تاعو ويتلقى روحو يتشرد et cetera. الدوله كيف كيف، الدوله c'est une entité, c'est comme un être humain. S'il ne sait pas dépenser son argent, il s'appauvrit, il finit dans les problèmes. هذه باش تعرفوا قاعده في الدنيا هذه، dans les sciences économiques، وراني نسيي نبسط ال message. باش كاع تفهموني. حنايا في 2020، في 6 mois برك، لحق les budgets, les dépenses de fonctionnement de l'État algérien ont atteint les 2903 milliards de dinars. Alors que في 2019, pendant les 6 premiers mois, ils étaient de 2572 milliards de dinars. يعني les premiers 6 mois de l'année 2020, malgré le Covid, malgré la crise financière, malgré la crise économique et l'instabilité politique, l'État algérien a augmenté les dépenses de fonctionnement de 13%. هادو les dépenses de fonctionnement, c'est pas les dépenses شرينا بهم le vaccin ولا les tests de dépistage ولا la chloroquine ولا خلصنا بهم les, non, les fonctionnements شنو هما؟ Les dépenses de fonctionnement, c'est essentiellement la masse salariale des fonctionnaires et les budgets des ministères de l'État. زادوا ب 13% في 2020. على بالكم 2903 milliards de dinars, c'est l'équivalent de 21 milliards et demi de dollars. حنا المشكل يا جماعه ان الدوله تاعنا تصرف بزاف دراهم. Pour sortir de la crise et pour rééquilibrer la monnaie et pour rééquilibrer le pays et pour surmonter la crise, on ne peut rien faire si on ne diminue pas les dépenses de l'État. يرحم بابك، un État comme l'État algérien qui ne produit aucune richesse, qui est contesté, qui a un problème de légitimité, qui a un problème de représentativité, يصرف في 6 شهور اكثر من 21 مليار ونص دولار rien que le fonctionnement، يعني غير le salaire, parce que les dépenses de fonctionnement, c'est pratiquement plus de 50%, jusqu'à 70%, c'est les salaires et les budgets تاع les ministères ou تاع les institutions de l'État. هذو لو كان ما تنقصش من l'État algérien لازم ينقص من المعيشه تاعو. عندنا 30 وزاره ما عندنا ما نديرو بها، هذه الاولى. On a beaucoup d'institutions, notre pays, il est mal géré. عندنا بلديه، عندنا دايره، عندنا ولايه. دايره واش دير بها؟ كيش واحد يعطينا علميا، اقتصاديا، ماليا، الدايره وشنو هي الفائده تاع الدايره؟ Quelle est l'utilité de la daïra? Tout ce que la daïra peut faire, la commune peut le faire. Donc pourquoi avoir des daïras et des fonctionnaires de la daïra et des personnels de la daïra? Et les wilayas, nous avons un gros problème. Nous sommes un grand pays. Nous avons créé plus de wilayas alors qu'il fallait créer plus de communes. Ce n'est pas normal, un pays de 45 millions d'habitants, il fait 1500 et quelques communes. هذه مش حاجة normale. Donc عندنا واحد les institutions qui existent, واحد la bureaucratie. هادو الدوله تسقى منا غاليه. هذه الدوله الجزائريه راهي تسقى منا غاليه بزاف وما راهيش تدخلنا المدخول. المخروج راهو اكثر من المدخول. Donc aucune réforme économique, aucune réforme financière n'est possible dans un pays comme l'Algérie si يا جماعه ما نقدروش, si on ne diminue pas la valeur ou les dépenses de l'État algérien, les dépenses de l'État algérien. هذا هو المشكل الكبير. L'État consomme trop. On a trop de ministres, on a trop de personnel, on a trop de fonctionnaires, on a trop de policiers, on a trop de gendarmes, on a trop de soldats, on a trop de bureaucrates, on a trop d'administration. Tout ça, ça nous coûte énormément cher. Donc انت اليوم دير واش دير، انت عندك دوله كيما هذه ما تمشيش مليح، ما عندك ما دير. وكان ما تنقصش من المدى، quand on est en crise، راك رب عائله، دراهمك راهم ينقصوا، la première chose que tu fais, c'est de réduire ton niveau de vie. اذا كنت تاكل اللحم تولي تاكل الكاشير، اذا تشري كل يوم اللحم ما تشريش كل يوم، اذا باش ما تشريش الدجاج كل يوم. Tu rééquilibres tes dépenses le temps de trouver une nouvelle source de revenus pour ensuite retrouver ton niveau de vie. L'État algérien راهو يشوف la crise, l'État algérien دراهم ما كاش، حنا ناقصين وكانه عبد. L'État algérien، باش تعرفوا la métaphore، الصوره، l'État algérien, c'est comme un père de famille qui n'a plus d'argent, dont le salaire est en train de baisser et qui est payé en retard, mais qui continue à vouloir manger chaque jour du steak, chaque jour des crevettes, chaque jour ما باليش انا du caviar, alors que هو دراهمو ما عندوش، يحب يعيش كي المرفه هو قليل. C'est ça l'État algérien. دراهم راهم ينقصوا وهما ما يعيشوا كانهم دوله كبيره وقوه اقليميه وقوه ماليه عالميه. Ce qui est faux يا جماعه. Ce qui est d'ailleurs totalement faux. Donc avant de faire une planche à billets اللي تخسر الدينار واللي تخسر القدره الاشترائيه للجزائريين والجزائريات و qui va causer une inflation généralisée, il aurait fallu faire un programme de gestion d'une rigueur budgétaire, diminuer le nombre des ministères, supprimer les daïras, réduire le nombre des fonctionnaires. Revoir le fonctionnement des entreprises publiques, rééquilibrer les dépenses des budgets, etc., etc., etc. Quand on va rationaliser les dépenses de l'État et quand on va revoir le fonctionnement du système politique et du système de gouvernance dans notre pays, هذاك النهار on peut trouver des solutions économiques réelles qu'on peut pratiquer. Mais sans ça, on ne pourra jamais faire quoi que ce soit. Jamais on pourra faire quoi que ce soit. Les pays développés, هنا في l'Union européenne, عندهم une règle, يقول لك le déficit budgétaire, les 3%, les fameuses règles de 3%. Ils ne doivent pas dépasser 3%. حنا رانا في 15%، انا ما على باليش. علاه يقول لك 3% de déficit budgétaire, mais il ne faut pas la dépasser? Parce que على بالهم باللي الدولة, quand elle a un équilibre budgétaire, تقدر تعيش وتعيش المواطنين تاعها وتقدر تحمي الاقتصاد تاعها وتقدر تحمي الاستقرار تاعها. Mais quand un État qui est déficitaire و il dépasse les 3%, ما تقدرش تعيش. 3% du PIB. حنا عندنا 24 milliards de dollars de déficit. Le PIB تاعنا, c'est pratiquement plus de 20% du PIB. يعني on a dépassé la norme des pays développés pratiquement de 10 fois. De minimum واحد 6 ولا 7 fois. C'est énorme, c'est énorme. ما نقدروش نعيشوا هكذاك. On ne peut pas continuer à emprunter la voie que nous sommes en train d'emprunter. رانا رايحين directement داخلين في الحيط. رانا داخلين directement في الحيط. وهذا ايمن بن عبد الرحمن لازم يسمع ال message. هذا le programme de refinancement, il faut le rééquilibrer, il faut le changer. Ses intentions sont nobles, mais il va porter de graves préjudices à l'économie nationale. تحبوا تعاونوا Air Algérie، Air Algérie ما عندهاش دراهم، ديروها في la bourse. خلوا 30% في la bourse، خلي un investisseur étranger يشري 20%، خلي الجزائريين يشروا 10 15 pour يشروا les actions، كيف كيف pour Algérie Télécom. La bourse permettra de ramener des nouveaux fonds qui permettra aux entreprises publiques de rembourser leurs dettes, leurs crédits, de réinvestir. Mettez la bourse. La bourse comme le font dans la plupart des pays qui veulent se développer économiquement. هاي حاجة simple. حاجة simple. يعني هاي ليك la bourse permettra réellement d'épancher, de fournir de nouvelles sources financières aux entreprises étatiques qui sont endettées. Et ça permettra d'avoir des nouveaux actionnaires qui vont apporter un nouveau management. هاو الحلول كاينة. بصح هادو les solutions exigent un autre type de gouvernance, un autre système politique, une autre manière de gérer l'État, une autre façon de concevoir l'État. Je vous remercie énormément, يا جماعة. Merci de nous avoir suivis. J'espère qu'on vous a bien expliqué un sujet qui est important. J'espère qu'on vous a bien expliqué les dessous de ce programme de refinancement national. Merci de nous avoir accompagnés cette soirée. أنا je vous donne rendez-vous, إن شاء الله, غدوة pour d'autres lives, d'autres explications. Algérie Impact, vous connaissez nos valeurs, la pédagogie, l'analyse, l'enquête, pas de sensationnalisme, pas d'autocensure. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي.